Tú no tengas miedo, tú échale. Eh, que dice que vienen a juntar los dólares, ¿no? What? YouTube? Yeah. Oh, I'm going out and looking at that. That's 20 feet high. It's crazy el vato. Yes. Ah, huevo. Mejor. Is he going to have to get set up on top of that one? Oh my gosh, wow. I've done 40. I did a telephone pole electrical. I don't know. Estoy aventando el inglés, pero Estamos grabando este video para que vea la gente cómo trabaja aquí en América, arriesgando la vida aquí, pero está bajito. por eso no lo entiendo, ¿no? ¿Cómo se ve que está ahí? Este güey era. Diles adiós, diles adiós. Vaya amigos, un saludo para todos los del Facebook. ¡Ah, el rayo!